Molweni. Sifumaniseke ubana lo mfana lo ukule picture ubethandana nale ntombazana. Behlala bobabini emqashweni. Ngoku ke le ntombazana ke yona iye yanomntana oyintombazana ongulona. Qha ke lo mntana lona ayingomntana walo mfana, ngumntana wangaphandle. Ngoku ke lo mfana lona usi-step father kulo mntana. Ngoku into eyenzekileyo ke eMasikizi elinyala kukubana uye wathi ke ngoku lo ngusisi ke ngoku behleli bobabini bobathathu emqashweni. Kwafumaniseka ke ngoku lo ngusisi yena uya eshophu. Uthe ke ngoku lo ngusisi xa eya eshophu kucaba ke ebeyothenga ezo zinto ebeyozithenga. Kanti umfana lo ushiyekileyo uzawucinga eseyahlule. Nalapho avele wabona ithuba ke ngoku lobana angakwazi uthini, udlwengula lo mntana umncinci kangaka. Lo mntana ke unonyaka omnye ezelwe, 1 year lo mntana ezelwe lona. Ngoku uthe ke ngoku usisi xa engekho le ndoda yazibonela intombazana apha, yakhwela phezu kwalo mntana yamdlwengula. Kuthiwa ke ibimdlwengula iphindelela. Kwathi ke ngoku usisi lona xa ebuya eshophu ufika umntana ekhala and ebona esi sikhalo esi ayisosikhalo, sisikhalo esinzulu kakhulu esibi. And ngoku umntana akhalayo uyabona futhi ubana uphuma igazi apha ngezantsi kanye kwinto le yochama yomntana lo mncinci. Uphuma and ke ngoku ubhuti lo yena lo akasekho ke nakhe ke ngoku kwalapha endlini, sebalekile. Waveske wayiqonda ke ngoku usisi ubana ha-a maan uRichiwe lo mntana. Wabe sengusisi yena ehlaba intoni, ikhwelo kwazoomakhelwane, wafowunela amapolisa, afika amapolisa. Amapolisa ke ngoku kuba ke ngoku lo mfana engekafumaneki akhangela lo mfana. Ke ngoku inyathelo ke ngoku elizothathwa ngulo sisi lelobana lo sisi ke ngoku makalithathe lo mntana amse kwagqirha. Apho ke ngoku ugqirha azotsho ke ngoku abhale phantsi uba umntana nyhani uRichiwe. Emva koko ke ngoku ityala ke ngoku livulwe ke ngoku kakuhle. Heyi ha-a imasikizi le, imasikizi kakhulu lena indaba. Kangangokubana umntana ngoku aba bantu badala sebebona umntana omncinci ngongathi andiyazi le nto yenzekayo. Ungalibali ke ukhomenta uba wena ucinga ntoni ngale nto. Ungalibali ulayikha, ungalibali noshera le post.